Well, hello teman-temanku semua yang pada semangat-semangat ini. Sekarang kita akan masuk ke pembahasannya yang ketiga, yaitu input tegangan offset. Input tegangan offset, di mana yang 1 dan 2 udah kita bahas tadi. Sekarang yang bagian ketiganya. Dalam input tegangan offset, dia mempunyai tiga karakteristik. Ya, yang pertama yaitu pada arus bias. Jadi input tegangan offsetnya pada arus bias kita bisa sebut juga dengan V1 error, dan nilai V1 error itu besarnya RB1 dikurang RB2, lalu persamaan ini akan dikali dengan arus input yang bagian bias. Lalu habis arus input bias, sekarang arus yang offset. Dia akan menghasilkan V kedua yang si errornya, dan nilainya RB1 sekarang ditambah ya, bukan dikurang. Ditambah RB1 ditambah RB2, lalu mereka akan dikali dengan arus input offset, lalu dibagi 2. Dan yang terakhir di bagian tegangan offset. Ini kurang S di sini. Di mana dia akan menghasilkan V3 error dan nilainya sama aja kayak V-in offsetnya. Oke? Ingat, jadi di input tegangan offset itu terbagi menjadi 3 ya, V errornya. Ada V error 1, V error 2, dan V error 3. Di mana V error 1 ini dihasilkan oleh arus bias dan nilainya sedemikian rupa. V error 2 dihasilkan oleh arus offset dan nilainya seperti ini. Lalu V3 error dihasilkan dengan tegangan offset dan nilainya sama aja kayak V-in offset. Nah, untuk menghitung si input tegangan offset, maka V error dari input tegangan offset kita bisa jumlahkan ya antara V1 error tambah V2 error tambah V3 error. Lalu mereka ini dikali dengan si penguatan yang terjadi dalam si rangkaian op-amp kita. Nah, dalam banyak kasus ya, V error ini dapat diabaikan teman-teman semua, tapi tergantung pada si aplikasi Anda itu sendiri. Kalau misalnya kita membangun rangkaian operasional amplifier kita dalam ranah AC, maka si V errornya ini dianggap tuh nggak penting lah gitu ya, maka bisa diabaikan. Nah, kalau misalnya kita membangun amplifiernya ini dalam ranah DC, maka V errornya ini perlu diperhitungkan. Dan karena ini kita perhitungkan, berarti V error ini termasuk ke dalam ranah yang DC gitu ya, teman-teman ya. Nah, kalau misalnya si nilai RB1 sama kayak RB2, nih, nilai RB1 sama kayak nilai RB2, maka yang terjadi apa? Kalau RB1-nya itu nilainya misalnya A dan RB2-nya sama aja kayak RB1A, maka A kurang A dalam perhitungan V1 error itu kan hasilnya 0 ya. 0 dikali apapun hasilnya tetap 0. Makanya V1 error tidak akan menghasilkan apa-apa gitu ya. Lalu, kalau misalnya si RB1-nya sama RB2 sama, maka di sini terjadi 2 kali si RB ya kan? 2 errornya kayak misalnya RB1 kan sama kayak RB2, berarti kita bisa tulis RB1 ditambah RB1 ya kan, karena RB2 sama kayak RB1. Dan mereka akan dikali dengan arus input yang offset lalu dibagi 2. Karena ada 2 RB1, maka kita bisa tulis 2 RB1 dikali dengan arus input offset kita bagi dengan 2. Di sini ada angka 2 dan angka 2, lalu bisa kita bagi dan sisanya tinggal si RB dikali dengan arus input si offset gitu. Kalau kondisinya ini
antara si RB1 dengan RB2-nya sama ya, teman-teman semua ya. Maka nilai video errornya sebesar ini. Lalu kalau V3-nya, mereka nggak dipengaruhi dengan nilai si RB, makanya nilainya tetap sama aja kayak V-in offset. Gitu, teman-teman semua. Nah, bagaimana ya kalau misalnya si V error ini terlalu mengganggu pekerjaan kita sehingga dia itu bikin kita gedek? Gimana jadinya? Kalau misalnya V error sudah sangat mengganggu, maka kita bisa mencari solusi, teman-teman. Dengan apa? Dengan membuat rangkaian nulling atau nulling circuit. Kalau misalnya sih V error-nya ini sudah mengganggu dan kita gedek dan kita pengen tendang dia, maka solusinya jangan kita tendang karena nggak bisa, maka kita akan membantai dia dengan rangkaian si nulling. Itu teman-teman semua. Oke, pembahasan kita tentang 3 macam karakteristik untuk menentukan nilai yang akurat sudah selesai. Yeay, sekarang pada video next kita akan ngomongin tentang feedback, dimana feedbacknya ini bisa bernilai positif, bisa bernilai negatif. Oke, mau tahu seperti apa? Lanjut aja kita ya.